Che belli questi ah, guarda. Quanti sono? Contali, metti. Sei sono. Ecco, ecco gli ultimi due.